Es hnub no yim muaj yuav tau ib txhia uas piv pum loj loj qab qab los noj ne. Puas qab? Cov ko yog uas lawv muab dab tsi ua? Muab dab tsi? Me nkaus los yog strawberry los yog angun? Angun los? Ok, sim noj ib diav loj tsawv saib puas qab. Qab heev li os. Tsa taub tes me, kod like me. Ok. Yog lawv thov noj koj puas kam? Tsis kam li. Es yog lawv yuav noj ne, mus yuav pem tab laj los? Yuav nram npaum li xav. Koj noj tas tsawg lub lawm? Ib lub los? Qab tshaj plaws li.